subuh itu nang kaya apa kita lahir. Inta timbul cahaya matahari namanya fajar. Wal fajri ya. Demi fajar. Adinta. Jadi fajar itu adalah cahaya subuh. Anu cahaya matahari. Nah itu isyarat kepada wiladah lahirnya kita. Nah, jadi orang hanyar lahir ibaratnya umur hanyar subuh. Nah dia waktu berjalan sampai zuhur. Nah sembahyang zuhur itu adalah asyababah. Salatus subuh al-wiladah wassalatu zuhri asyababah. Syababah itu artinya pemuda, anom, remaja. Ini bubuhan anom pondokan ini. Ja'al patan raitu patan marartu bil patan. Nah ini zuhur, pian di zuhur. Jadi zuhur ini ibaratnya tuh hanyar balik lah. Umur 15 nggih sampai umur 40 itu adalah sembahyang zuhur. Jadi dirasa-rasa di sini. Jadi siapa umur 15 sampai umur 40 berarti pian posisi pian di dalam sembahyang zuhur. Nah, sembahyang zuhur. Kalau pian umur 0 sampai 15 tahun pian masih dalam waktu subuh. Subuh itu masih anom. Subuh. Datang asar. Ini rasa-rasa masing-masing kita dilanggar nih lah. Ini kadang menakutani kadang menghantui kadang juga. Nah, sembahyang asar itu bu untungnya di dalam kitab itu salatul asri asyaikhuha. Syaikhuha itu artinya tua. Dinta orang beri menyambat kepala 4, kepala 5 itu namanya syekh. Karena di dalam kitab Sarah Sitin mun kada salah asyaikhu lugatan man zawaza arba'ina sanatan au khamsina sanatan. Syekh itu artinya orang nang sampai umur 40 atau umur 50. Jadi siapa yang merasa kepala 4 tuh umurnya 4 bukan 4 kepala lah ini. Kepala 4 tuh umur 40 atau kepala 50. Nah, dirasa-rasa gitu. Cuma di langgar kita nih banyak sababah sekolah. Banyak sababah, banyak nang anom-anom dinta. Nah, jadi siapa kepala 4, siapa kepala 5 berarti orang itu disebut syekh. Syekh secara lugat. Syekh namanya. Syekh lugatan. Lain syekh syar'an, lain kalau syekh secara istilahan secara urban itu ahlul fadl walau kana sobiyan. Ahlul fadl tuh ya ahlul ilmi. Orang tuh punya beilmu sekalipun orang tuh belum 40, orang itu kawa kita padahkan syekh. Gitu. Oleh karena itu kan biasanya orang menyebut kiai haji KH itu kan kiai haji. Kiai itu ya kai haji, kiai haji. Ulun bisa ditakon orang guru Anwar jar 4 betakon boleh lah ujar panitia ceramah nih. Ujar ulun nggih boleh. Anu pian sudah haji belum? Jadi ujar ulun belum. Doakan mudahan haji. Amin gitu. Kulirnya pemamin kan? Mudahan haji udah tahan amin. Ya diuntu semangat. Jadi mudahan kita haji seberata amin. Jadi betakon pian haji lah guru. Jar ulun belum. Kalau umrah sudah, cuma haji belum nggih. Jadi dilun apa gerang pian betakon haji. Kada papa ai guru wajar kami anak mula sepanduk di muka masjid. Munya pian haji nyaman kami maandeki kahah. Artinya kiai haji. Karena munya belum haji ngalih di kiau kai kan.
Nyata aja ulun. Gitu. Belum 40 lagi. Nah dintu bujur juga. Nah dintu telah jadi rupanya kawa menyambat kahah kiai. Kiai itu kan kai. Berapa mengapa jadi kai? Kai itu kan Tuhan. Berarti punya orang berisi ilmu, orang itu tuh Tuhan. Kalau bahasa di kampung dituhakan. Kan kayak pian nih, mudahan alim-alim. Nah, buli kampung tuh buntungnya dituhakan orang ampian. Guru-guru jangan dipelatar guru, jangan naik guru katulahan kami guru Ada orang sambil ngocok bulu batu aja orangnya. Cuma orangnya alim, itu contoh gitu tuh. Artinya kekanakan juga cuma ahlul ilmi, ahlul fadl itu namanya syekh namanya. Nah, jadi siapa orang berkepala 4, kepala 5 berarti orang itu sembahyang asar. Kalau asar tuh berapa jam lagi maghrib? 2 jam lagi maghrib lah. Ini kada mahantui kadalah. Kada mahantui, kada menakutani gitu. Cuma bagus saya takutan tuh guys. Supaya nang mudahan nang sisa 2 jam nih mudahan kawa dibawa beribadah. Amin ya Allah. Ya Allah. Kita umur kada tahu. Nah jadi jadi kepala 4, kepala 5 mirip lawan asar. Sembahyang maghrib. Salatul maghrib napa guru? Salatul maghrib guru Bu Syamsi tinggalan matahari. Apa isyaratnya? Al mautu adalah mati. Mati. Itu model kayak umpat susunan sama itu. Umur umatku je Nabi Muhammad antara 60 lawan 70. Sedikit orang yang melewati 60-70. Jadi mun ada di sini orang kepala 78 mah tuh bonus minta. Mudahan dapat bonus beritaan. Amin gitu. Karena kita perkara mati ini pasti takutan beritaan. Siapa aja angkat tangan siapa nak mati ya Bang? Pasti kedihakun beritaan mati. Minta. Maitihi orang kawin, anda kaya kawin. Ya Allah, maitihi orang diisi motor, hendak kaya diisi motor. Maitihi orang berduit, hendak kaya diisi duit. Maitihi orang mati, kaina dulu. Pasti dintu ya Allah. Nah, dintu jadi perkara mati itu perkara yang dibenci, yang ditakutani oleh kita sama itu. Apa mati itu pasti. Nah, jadi oleh karena itu sembahyang maghrib itu adalah ibaratnya umur 60. Kepala 6. Ya Allah, ini tuh 60. Jadi sama itu. Guru Isa itu ulun terdapat di kitab Al-Fana'u fil Qabri, hancurnya jasad di dalam kubur. Kan Isa itu kan hirang sama sekali, kada warna merah syafaqul ahmar. Nah berarti pahamannya hancur di kubur itu artinya Isa. Ulun ulang sekali lagi lah, sembahyang subuh kakanakan, sembahyang zuhur pemuda, sembahyang asar orang tua, sembahyang maghrib innalillahi wa inna ilaihi rajiun, sembahyang isya jasad kita hancur di dalam kubur. Jadi perjalanan manusia sembahyang itulah umur kita. Jadi mudahan kita ingat akhirat. Oleh karena itu ingat mati disebut namanya Ibnul Waqt. Ingat mati. Ingat mati itu banyak buntungan. Satu amalan ingat mati, dengarkan ulun. Di antara amalan ingat mati satu, ketujuh ziarah kubur. Ziarah kubur. Jadi ziarah kubur itu termasuk mengingatakan akhirat. Ziarah kubur. Jangan kada ziarah kubur. Ziarah kubur itu hukum asalnya jawas, mubah. Cuma munya diziarahi kuitan, diziarahi mama abah, atau diziarahi kubur Nabi Muhammad, atau diziarahi kubur wali, kubur orang saleh, menziarahi hukumnya sunat. Pulang naik sunat dari mubah naik ke sunat. Nah dia minta kadada ziarah kubur itu haram. Haram itu bahari awal
Islam akrabul Islam tuh nah dinta tauhidnya belum kandal lagi belum tebal dinta memang dilarang asal cuma kemudian Nabi menyuruh ziarah kubur dinta kalau di kitab nah dinta jadi ziarah kubur termasuk amalan ingat mati satu yang kedua di antara amalan ingat mati yang kedua di antaranya adalah as-salat alal janais sembahyang jenazah. Jadi sembahyang jenazah itu bagus banget. Punya perlu bu untuk sembahyang jenazah itu di saf awal. Kita terkadang sembahyang jenazah itu berdudi-dudi paling belakang. Anu takutan di hadapan mayat tuh rasa raum ya. Rasa raum. Ternyata sembahyang jenazah itu termasuk ingat mati. Ya Allah, cuma kita tuh kayak melihat kita jangan mengingat mati untungnya memaraki orang mati aja takutan. Ya Allah, takutan kita. Jangan memaraki orang mati. Itu nang karanda aja tanah. Karanda ada orang singgah bakami. Ketika singgah bakami lalu mencari WC di mana di belakang masjid. Ketika ke belakang masjid, sekalinya di higa WC itu keranda mayat. Kada jadi sin kami. Jadi ujar nang anak mak, babinian nih. Apa kada jadi ke kami? Kada jadi nakai kita masjid lain aja. Napa mak? Ada keranda orang mati. Nah, hanya kerandanya aja takutan gitu lah. Nah, gitu ta. Jadi itu pang kita tuh padahal bagus banget gitu ta. Ingat lawan mati. Dua sudah ziarah kubur. Nah, apalagi di antara hadir ketika orang sakaratul maut. Musyahadatul muhtadar di kitab. Jadi menghadiri orang nang berangai baca Yasin, baca doa akasah orang bahari itulah membaca surah Ar-Ra'd kan. Surah Ar-Ra'd. Ra'du itu kan artinya kilat petir, mudahan rohnya tuh cepat keluar. Ada sakitnya. Nah, di membaca surah doa akasah membaca Yasin macam-macam tuh bagus menghadiri itu supaya kita ingat mati. Nah, termasuk gawian memandii orang mati itu bagus. Tagesilul mauta memandii orang mati itu termasuk amalan zikrul maut. Bahkan utas Sayyidina Umar tulisannya kapa bil mauti wa idha. Cukup matilah menjadi nasihat. Mau izatun balighah namanya. Nah, gitu. Ada seorang laki-laki datang ke Nabi Muhammad, riwayat Anas bin Malik, khadamnya Nabi Muhammad, sahabat Nabi Muhammad. Ada seorang laki-laki, ya Rasulullah, uluni Nabi hati pengarasan. Hati pengarasan itu apa yuk? Satu, kulir beribadah. Hati pengarasan. Dua, pamalar. Tiga, penyarikan. Itu tanda hati itu karas. Nah, dinta anu Nabi napai Nabi ubatnya yo Nabi supaya hati ini jangan karas Nabi. Ujar Nabi ziarahi kubur. Jirahi kubur. Jirahi kubur. Nah, Nabi menyuruh ziarah kubur. Ternyata ziarah kubur itu termasuk hati karas jadi lunak ingat akhirat. Nah, nah sudah. Kita berdoa mudahan sehat panjang umur berdataan. Ujar Sayyidina Ali, mautul insan ba'da an kabura wa arafa rabbah khairun min mautit tifli walau dahalal jannah bi ghairi hisab. Ujar Sayyidina Ali, mati tuha. Ah, mudahan kita mati tuha. Ya Allah, nah mati itu tuha. Mautul insan mati manusia. Cuma matinya ba'daan kabura setelah tuha. Wa arafa rabbah cuma wauhal makrifah lawan Allah. Makrifah lawan Nabi Muhammad. Mudahan taat ibadah amin. Nah, itu khairun min mauti tifli, lebih bagus daripada mati kakanakan. Kakanakan tuh ada berdosa kalau matinya. Walau dakhalal jannah bi ghairi hisab. Sekalipun masuk surga kada dihisab, ditalkinnakan aja kada. Di kitab Fathul Mu'in itu talqin itu sunat bagi nang balig. Mun kada balik kada sunat ditalkinnakan. Guru bolehlah ditalkinnakan. Anak menalkinnakan silahkan. Pada bapak juga. Minta boleh aja ta. Cuma sunatnya balik. Nah, sama itu. Jadi kita berdoa mudahan mati kita tuha insyaallah amin. Nggih, anu menamuhi maghrib.
Mudahan kita meninggal menemui maghrib. Berarti kepala berapa tak? Kepala 60 ya Allah. Nah, itu artinya. Dan bila ia selalu ingat Allah Ta'ala, ingat Allah ulang. Jadi ada zikrul maut, ada zikrullah. Maka ia disebut abul wakti, yakni abahnya waktu. Nah, berarti taharat. Mana haratnya anak lawan abah? Nyata itu taharat abah. Berarti zikrullah lawan zikrul maut taharat zikrullah. Ingat Allah itu. Kalau ingat mati itu makamnya makam khauf. Adapun ingat Allah makamnya makam raja. Cuma kalau kita orang awam nih kayaknya ingat Allah tuh payah. Kita nih baru ingat baru kada. Bebincing bebuncalak sudah bebacaan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la bepijim aja. Ya keingat tentang lain aja sawas. Apalagi mencilak. Ya kalau ngarnya kan kita nih manusia sesuatu yang dilupakan. Cuma dilatih-latih, ingat Allah tuh dilatih-latih. Kadamu kada dilatih-latih. Nah, dilatihnya gaipang kada kelihatan. Nang rancak kelihatan ini nang berkesan ke hati. Nah, itulah disebut namanya Ibnul Waqti atau disebut Abul Waqti. Jadi sama ini ada ulama maulah kaidah nggih. As-Sufi Ibnul Waqti Al-Arifu billahi Abul Waqti. As-Sufi bermula ulama sufi, orang sufi itu orang nang ibadah. Jadi orang ibadah itu disebut Ibnul Waqt, anak waktu. Karena orang ahli tasawuf tuh nya ketujuh beribadah buntungan. Mudahan kita termasuk jadi sufi juga, amin. Cuma berat pian sufian nih berat. Untuk berat banget jadi orang sufi ini kan ada kegampangan orang nang hati bersih dan orang tuh pak amal pak ibadah. Pak amal pak ibadah kita nih banyak maksiat. Kada kawa mengaku unda aja ahli sufi. Oh kada kawa. Berat kan begelar sufi ini berat. Oleh karena itu jar ketika Habib Umar dakwah, Habib Umar kemudian sehat panjang umur sidin amin. Ketika Habib Umar dakwah masuk ke satu benua, nggih. Cuma ternyata benua itu bukan ahli sunnah wal jamaah, nggih. Lalu ada kekanakan nang anom-anom itu mahulu-hulut sidin. Nggih, mahulu-hulut nik yang bercerita nih Habib Ali Al-Jufri. Habib Ali Al-Jubri mengisahkan guru sidin Habib Umar. Nah, pegerang sidin di Korea supi. Artinya kan dihulu-hulut nih. Karena kan supi itu dipadakan bid'ah. Nya kada percaya lawan ilmu tasawuf. Bebuhannya tah. Pokoknya paham aja bebuhannya tah. Nah, dia supi. Ujar Habib Umar jar. Amin. Masalah. Amin di sini. Amin. Jadi punya ada orang mau hulut kita ketujuh baca Quran di sekolahan. Gitu. Jadi punya gurunya belum datang Quran dibaca. Gurunya datang sadaqallahul azim. Karena gurunya baalih pulang belum datang baca pulang Quran. Arah kawan pian wah wali kawan nilai aja. Amin aja amin. Doakan wali. Gitu. Sama ini memuji ke menghina ke isinya ya Allah. Nah jadi sidin dihina orang sufi amin. Mengapa gerak? Karena begelar sufi itu berat. Ikam kada kegampangan begelar orang nang ahli tasawuf berat ikam. Nah jadi sekali lagi as-sufiyu ibnul waqti wal arifu billahi abul waqti. Gitu. Kita harus segini menghayal jadi abah waktu. Nah, mudahan kita jadi anak waktu. Amin. Anak tuh apa, guru? Nah, coba kita belajar lugat lah. Kita belajar lugat, belajar bahasa. Ini guru lugat, guru nahu, guru sarafnya lugat tadi bahas. Coba kita lihat di dalam kalimat ada istilah Ibnu Sabil. Ibnu Sabil itu artinya anak jalan. Mengapa orang itu disebut Ibnu Sabil? Ibnu Sabil itu orang musafir, orang yang belayar. Jadi al musafiru
disebut namanya Ibnu Sabil. Kalau Ibnu Tarik itu perampok. Hati-hati. Lah, Ibnu Tarik itu perampok. Kalau Ibnu Sabil orang musafir. Nah, Ibnu Sabil. Nah, mengapa disebut Ibnu Sabil? Anak jalan. Di dalam kitab itu karena inya malajimi bagi jalan. Maka disebut namanya Ibnu Sabil. Ada Muradib Ibnu. Muradib Ibnu ada. Napa yuk Muradib Ibnu adalah ashab atau disebut sahib. Ya Allah. Jadi sama ini. Ibnu Syai, coba gunakan pulpen. Ibnu Syai'i, anak sesuatu. Nggih, Ibnu Syai. Wasahibu Syai atau sahibnya. Wasahibu Syai atau sahibnya sesuatu. Itu huwal mulazimu li syai. Ialah orang yang melajimi bagi sesuatu. Berarti orang yang melajimi sesuatu itu panahnya dua. Pertama ibin anak, yang kedua sahib kawan. Kita rancak mendengar apa yuk? Ashab Syafi'i. Pernah mendengar Ashab Syafi'i? Ashab Syafi'i itu artinya kan murid-murid Imam Syafi'i. Mengapa disebut ashab Syafi'i? Mengapa disebut ashabun Nabi? Sahabat Nabi Muhammad. Karena sahabat itu kada pernah memisahi Nabi Muhammad. Setiap sesuatu nang mulazim, mulajamah, kada suah memisahi, maka disebut namanya ashab. Jadi dua orang yang kada pernah memisahi. Satu anak. Anak itu pasti hukum tabi'. Ya Allah, kamana abah kasitu membuntil. Ngarannya disebut Ibnu Sabil jar. Anak jalan. Berarti kata-kata anak jalan orang tuh di jalan dia hidup. Paham ya kalau? Di jalan dia ngarannya Ibnu Sabil. Mudahan paham insyaallah lah. Sama dengan Ibnul Waqti. Ibnul Waqti itu apa guru? Anak waktu. Artinya orang itu malajimi waktu itu dibawa beribadah. Dalilnya faiza faragta pansab. Apabila tuntung beribadah ulang. Mudahan ditolongi sama itu. Amin. Kita nih bu untungnya ada fatrah, bahkan banyak fatrahnya, banyak nganggur, banyak kosong, banyak batal, banyak utlah, banyak libur, banyak santai, banyak happy di tangan pada Quran. Sama itu. Mudahan kita ashabul Quran. Mudahan kita ashabul lail. Mudahan kita ashabul jannah. Paham? Jadi kata-kata ashabul Quran itu apa yuk? Kemana-mana Quran jadi bawa. Quran jadi bawa. Quran jadi bawa. Itu. Jadi pundukan yang hadir di sini pasan ulun, pian di mana aja mengaji, lah usahakan di dalam tas pian itu ada Quran. Jangan ada HP aja. Usahakan ada Quran. Jadi punya gurunya belum datang, bawa baca Quran. Tahadus bin nikmat bolehlah. Tahadus bin nikmat ulun berkisah. Intu ulun alhamdulillah bersyukur banget. Mulai kelas 3 ustaz di Darussalam sampai kuliah di Darussalam, ulun setiap bulan menghatamkan Quran di bangku sekolahan Darussalam. Di tas ulun tuh pasti ada Quran. Dan ulun mulai jamaah berudu ada Quran. Jadi datang songsong guru belum datang baca Quran. Ulihi 2, 3, 4 lembar. Guru datang sadaqallahul azim. Karena ganti pak, karena guru ini anggi ada sedikit terlambat datang, bawa baca Quran. Ulun kada menggaduhi orang. Inta, karena ulihi sejus. Ya kalau ulihi tengah 2 juz, sabulan khatam di bangku Darussalam. Jadi ulun rancak menghatamkan di bangku Darussalam. Dinta. Mudahan nang santri-santri nang hadir ini mudahan mengamalkan, mudahan kita ashabul Quran. Gitu. Dintu buntungnya, jadi di punya kawa jangan katron nada aja di tas tuh, jangan Ibnu Akil aja, paham lah? Quran, mudahan kita ashabul Quran. Ngetakan ta bahasan ulun sulteng. Yang kedua mudahan kita ashabul lail. Nyangaran kawan itu pasti kada mau misalnya. Ashab Syafi'i, kemana Syafi'i belajaran yang situ hadir.
Kayak pian ashab ulun pama malam Rabu ada muhawian, malam Ahad ada, subuh Kamis ada juga. Itu punya ada terus muha, matanya hilang. Guring itu ashab. Mudahan kita ashab di dunia, mudahan ashab fil akhirat. Jadi ada dua orang yang kada mau memisahi, satu ibin, yang kedua sahib. Paham? Jadi mulazim al-mulazimu li syai' ibnun dengan sahibun. Anak lawan sahib. Inta. Munya bepadah anak cuma memisahi kuitan itu lain anak. Bepadah anak cuma kada suah mah ilangi kuitan itu lain anak. Paham ya? Jadi ngaran anak itu inya pasti mulazim. Apalagi kekanakan tanya. Ulun pian punya kunci di tangan di rumah nang halus tuh 4 bah. Urang mati nak kae. No 4 harusnya ada tahu di urang mati. Apakah kekanakannya hendak 4 sangkaannya punya kunci di tangan tuh berjalanan di hidup. Ada tahu orang kipayah. Hamai kala ada tahu orang memandi orang mati. Kekanakannya punya dibawa mandi orang mati ngalih. Nya kuriak pocong ya. Menyupani seorang memandi orang mati, keluarga orang naham canang gitu nah, orang anak burung ini, untung pocong kasih ya hantu ya nang sopan lagi seorang, jadi punya memandi orang mati, anakku tinggal aja, jangan dibawa minta, tahu pada sayang di bini tahu atau takutan di bini kan bisa juga. sayang di bini ya Allah. Cuma punya sampai nang memandi orang mati nah sama sembahyang jangan dibawa anak. Kena anak buka-bukanya di sabsaan dia buka-buka. Nang maras itu guru salahan nama anak kacamata. Di pesahapan munya lalu nya joget takajud itu. Karena buka bola takajud itu. Kali nang ketiga pasti jejak. Bujur juga, jadi jangannya kekanakan belum mau mais tuh nah jangan minta. Jadi bebini yang ditinda tuh harus cerdas juga. Kakak jangan dibawa anak kayak kada boleh kayak makruhnya belum mau mais belum berakal lagi. Karena ini mengganggu orang sembahyang. Nah tuh pintar ngarannya. Mengaji pang. Murid guru Anwar. Sombong ulang. Paham ya kalau ini kada bawa abahnya bawa. Nah tuh tanda sayang lawan bini. Luput jadi laki itu punya memandi orang mati, punya laki sembahyang bejam jangan disuruh membawa anak. Itu sama mau khutbah sama anak naik mimbar juga. Merabuti ke tongkat sama. Jangan dibawa. Suruh tinggal akon aja bini menggaduh insyaallah. Nang lain kan akon jadi kilik-kilik oleh laki itu nah. Pintangan itu saurang menggaduh. Sama itu binian itu nah. Nah, itulah jadi alhasil itulah disebut ibin lawan sahib. Ulun hanya paham mengapa ashabun nar, ashabul jannah, ashabun nar hum fiha khalidun. Mengapa orang ashabun nar itu kekal? Karena orang nang ashabun nar sahibnya neraka. Artinya orang nang malajimi di neraka. Berarti orang tuh pasti kekal di neraka. Karena mun kada kekal tuh kada sahib ngarannya. Ashabul jannah ya. Kata-kata ashabul jannah kurang tuh kada mau keluar dari surga. Paham ya lah? Mudahan kita jangan ashabun nar. Transit yang kedahakon apalagi ashabun nar. Karena punya ashabun nar pasti khalidina fiha abada. Karena sahib itu kada mau memisahi kawan. Karena punya mau memisahi itu kada kawan ngarannya. Sudah paham? Jadi sekali lagi ada dua kalimat yang kada memisahi sesuatu. Yang pertama ibin, yang kedua sahib. Munya pian mengaku ashab guru kemana ke pengajian guru ada pian. Mudahan sampai itu amin. Nah, itu langkah Kemudian yang kelima terakhirnya syarat sah sembahyang. Nah, kita masuk kita kisah sembahyang. Ini syarat-syarat sah sembahyang. Yang kelima yang terakhir menghadap kiblat. Menghadap kiblat. Kiblat itu hadapan disebut kiblat. Kubul dubur, kalau dubur di belakang, kalau kubul di muka. Kiblat hadapan kita. Di hadapan kita namanya kiblat. Firman Allah Ta'ala, "Fawalli wajhaka syatral masjidil haram wa haitsuma kuntum."
Artinya maka palingkan badan engkau. Badan. Mengapa jadi badan? Karena menghadap kiblat itu adalah badan. Badan itu ya sadrun. Bukan wajhun, bukan wajah. Berarti iltifat di dalam sembahyang makruh. Kalau iltifat dada bisa batal. Iltifat itu temiring tuh, iltifat namanya. Kita sembahyang, lalu kita bunyi daur di luar, cangang sama itu. Ada batal sembahyang. Mengapa? Kan salah kiblat, lo kiblat situ lah. Ini umpama tah, situ kan kiblat lah. Hadap ke sana. Tinta. Lalu bunyi apa? Di luar langgar nih daur nah, waktu sembahyang aja. Nah aja. Saya sandal seorang diambil orang. Ada usuk lagi sembahyang tak. Nah dinta. Sah sembahyangnya sah. Karena muha ini kada wajib menghadap kiblat. Nang wajib itu dada. Dada badan ini sadrun ini. Jadi dinta. Oleh karena itu Bu untungnya jaga-jaga banget ketika kita bakiam nang sama ini nah. Nya ada orang tuh terlalu tasawuf bener. Nah ya. Situ yang mana itu? Sadina Umar kamu ada orang terlalu bungkuk diratakan sidin sama itu. No, ya Umar. Nya terlalu itu. Nya nang betunduk ini muha kepala. Awaknya tegap sembahyang nah berdiri betul. Yang mail ke bawah canggung ke sajadah tuh kepala jadi itu nah. Dinta aja nah. Kada usah lawan. Ini kan usah. Cuma mau ada orang sama ini tuh jangan juga dibagusakan lah. Anu sidin berjalan aja sama itu. Dibagusakan patah tulang orang. Itu. Seorang ada bekal. Itu. Anak menurut di sini Umar, sidin haji berjalan sama itu sidin. Yang diratakan apa orang? Akak aja sidin. Ada seorang pula ada bekal. Nah, pahamai kalau lah jadi ngatakan. Nah, lawan hati-hati kita turun hendak sujud pulang. Turun hendak sujud itu nya ada orang berdahulu tangan sebelah sebenarnya. Jadi model Allah. Nah, ke situ dada. Ramai kalah. Jadi nang langkar itu lintuhut badahulu imam kita Syafi'i badahulu lin tuhut. Syafi'i lah hanyar dua telapak tangan. Munya ada orang bedahulu telapak tangan itu Maliki. Buka di dalam kitab Samsul Munirah. Anu karangan Habib Ali bin Hasan Baharun. Anu Samsul Munirah anu desanaknya Habib Asegaf. Gitu. Habib Asegaf ada ulun diisi kitabnya, ngaran kitabnya Samsul Munirah, kitab fikih itu. Jadi munya bedahulu tangan itu Maliki. Punya bedahulu lintuhut Syafi'i. Nah, cuma ulun mengapa jadi dibuat itu bagi orang tuha dengarakan ulun. Bagi orang tuha atau orang nang asam urat. Anu asam urat sudah belum 40 lagi. Nyar 30 asam urat, mah igut-igut betis. Inta bolehlah umpat Maliki. Paham ya kalau jadi turun tuh bedahulu apa? Anu tangan bedahulu. Jangan betimbai lah. Bedahulu tangan hanyar lin tuhut. Kalau Syafi'i lin tuhut dulu hanyar tangan gitu. Jadi nang pempundukan nang anom-anom ini jangan menuruti nang tuha. Nang tuha tuh sidin jadi masalah lah. Tangan bedahulu. Sidin asam urat. Sidin pertigo, rancak pusing kepala, sakit kepala, rancak hanyut. Itu kurang darah, kurang duit, banyak banget kurangnya tuh. Nang maulah hanyut tuh. Macam-macam Itu tuh diandaki duit di sini sihat tau. Itu kada di rupiah, ada di rupiah harusnya. Nah, itu tuh beruntungnya itu. Jadi jangan juga ada orang tua lah bedahulu tangan ulun kuring-kuring aja najulun Maliki sidin. Maliki, mengapa barangkali sidin tuha, sidin asam urat, sidin anu ada pertigo, berjalan dengan bahanu orang tuha ini ada melayang-layang gitu nah.
Ya Allah ngaran tuha ngarannya. Jadi munya turun bedahulu tangan tadi usah ditagur-tagur. Cuma pundukan nang anom gagah-gagah ngene. Jangan bedahulu tangan. Lintuhut buntung ae. Sudah paham insyaallah? Nah pasang ulun beimbai lintuhut turun, tangan beimbai turun. Jangan bedahulu sabelah. Nya munya sabelah turun, ya nang dada tuh ke kiri dada. Munya tangan kanan bedahulu dada ke kiri. Munya tangan kiri dada ke kanan. Apa menghadap kiblat itu wajib. Mudahan paham insyaallah. Insyaallah paham. Insyaallah paham. Jaga banget dada. Maka palingkan badan tuh ya dada. David di bawah badan tuh dada gitu nah. Engkau ke arah Ka'bah atau Masjid Haram atau tanah haram. Berarti kiblat terbagi berapa tak? Al kiblat salah satun. Kiblat terbagi tiga. Mun kada salah, mun kada hilap, mun kada salah, mun kada hilap. Cobaan kena dicari bahasalah. Anu cari Quran, nggih ada kamus Quran 2 buting, 1 Fathur Rahman, yang kedua Mu'jamul Quran. Ulun di rumah diisi kamus Quran namanya Mu'jamul Quran. Jadi kadang kadang mencari al-mu'minun, cari imim. Nah, hamailah cari amanah kan, dapatnya amanah juga. Nah kayak kamus Yunus juga, ini ada kamus Quran tuh ada. Jadi imam Mu'jamul Quran, imam Fathur Rahman. Cuma kalau ulun menganjurkan pundukan, mun seandainya sebiji aja cariin Mu'jamul Quran, karena Mu'jamul Quran tuh telang tekandel juga. Dinta. 2 buting pang guru bagus lah berisi, nyatai bagus. Itu nyata banget bagus. Jadi Mu'jamul Quran atau diisi maktabah samilah. Nah cobaan pawali itu mun kada salah di dalam Quran kalimat pawali itu 3 kali. Fawalli wajhaka syatr, mesti cari surah apa, ayat apa, surah apa, ayat apa, surah apa, ayat apa. Ternyata di dalam Al-Qur'an fawalli wajhaka itu ada 3 kali terulang. Takrarnya 3. Mengapa 3 kali terulang? Mengisyarat kiblat itu 3. Nah, sama itu kisahnya. Jadi al-kiblat salah satun, kiblat itu 3, sebagaimana ayat fawali wajhaka syatr masih haram itu 3 kali terulang. Kiblat yang pertama adalah Ka'bah. Ka'bahnya buntung, Ka'bahnya nang hirang Baitullah segi 4 nah. Mudahan kita sampai ke sana, amin ya Allah. Mudahan mencapai dinding Baitullah. Mudahan kita mengucap Hajar Aswad. Mudahan kita berhindapang di Multazam. Ya Allah, antara pintu Baitullah dengan Hajar Aswad di tengah-tengah Multazam ngarannya. Sandarakan pipi kanan dada kita ke situ berdoa lawan Tuhan. Mudahan kita sembahyang di Hijr Ismail. Amin ya Allah. Itu bu untungnya sama kita. Nah jadi Ka'bah itu siapa orang nang di sana adalah orang Makkah. Jadi orang-orang Makkah, apalagi orang yang di Masjid Haram, jangan sampai dada ini keluar daripada nang Ka'bah segi 4. Karena munya keluar pada segi 4 tuh kada sah sembahyang. Berarti nya kada menghadap kiblat. Karena kiblat orang Parak itu ya Ka'bahnya. Sudah paham salah? Nomor 2. Nomor 2, kiblat yang kedua adalah Masjidil Haram. Orang menyambat Masjid Haram tuh Masjidul Akbar. Apa Masjid Akbar tuh masjid yang paling gana adalah Masjid Makkah. Jadi Masjid Makkah itu jadi kiblat. Kiblat siapa yo? Kiblat bebuhan Jazirah Arab. Barangkali termasuk Madinah. Termasuk Madinah. Jadi kita di Madinah menghadap kiblat. Seandainya kan Masjid Nabawi itu ganal kada? Oh, Masjid Nabawi itu ganal. Ka'bah tuh pian ganalnya. Anggaplah langgar kayak kita langgar kita nih. Anggaplah kayak langgar kita tuh. Jadi mau sembahyang di Masjid Nabawi. Imam persis di tengah-tengah, otomatis yang di ujung sana atau yang di ujung pasti keluar pada apa? Pasti keluar pada Ka'bah. Nang keluar pada nang bubuletan nang Ka'bah nang hirang gitu. Karena kan karena Ka'bah itu kada ganal benar. Oke imam di tengah. Oke berapa sat imam menghadap Ka'bah. Cuma orang yang di ujung-ujung sana pasti keluar pada Ka'bah.
Cuma sah sembahyang. Mengapa sah? Karena masih menghadapi masjidnya. Alhamdulillah, syukur lawan Tuhan. Nah, jadi masjidnya jadi kiblat. Nomor 3. Nomor 3, tanah haram. Tanah haram itu tanah Makkahnya. Pian punya berumrah masuk ke kota Makkah, mun kada salah di tengah lorong di pinggir jalan tuh ada tulisan mamnuun bidukhulil kufar. Dilarang orang kafir masuk. Nah, tulisannya di pinggir jalan tuh. Nah, berarti kita masuk apa? Masuk tanah apa namanya? Tanah haram. Berarti sebelum itu tanah halal. Cocok kayak waktu berumrah pian di Jeddah tuh ada bebinian lawan anaknya kada bakar udung. Julun kada bakar udung. Punya kada bakar udung, Bang. Kayak artis, mirip kayak artis. Kada bakar udung. Takajud Taylor. Julun kada bakar udung nih. Di Jeddah nih. Oh, keingatan. Karena di Jeddah ini ada non muslim. Cuma kalau di tanah haram orang kafir kada boleh mukim. Kalau di luar tanah haram orang kafir boleh mukim. Mudahan paham insyaallah. Nah, jadi kayak apa pulang? Kita Indonesia nih. Kita Indonesia bukan jazirah Arab, kita nih ajam. Kita nih orang Indonesia. Kita kemungkinan seandainya luput daripada Ka'bah, luput daripada Masjidil Haram, cuma yang penting karena apa? Karena tanah haram. Sah sembahyang. Alhamdulillah sah. Nanti. Cuma jangan keluar pada nang 3, temunya keluar pada 3 itu kan sah. Tak ke Amerika sembahyang. Sah. Ulun bisa ke menagur orang kan, menagur orang. Yang ditagur nih orang tua. Pula juga ada orang keluarga juga pula juga. Sidin itu tak salah kiblatnya sama pada beilang ke keluarga pengantinan. Jadi pengantinan lalu bemalang. Rupanya si kula ini, si orang Tuhan ini kada betakun juga lawan keluarga nang pengantinan. Rasa suap pang beilang ke situ sudah. Jadi rasa ke situ kiblat. Jadi baurak kae arah ke situ. Nah, dinto kita nih tahu juga kiblatnya. Tak salah aturannya kiblat tuh dintu. Sidin dintu. Dinta. Jadi ulun tagur anu pian salah kiblat jer ulun. Sidin tatap sembahyang. Tatap sembahyang. Sampai salam sidin julun pian salah kiblat. Ngi pian biasa sembahyang kada sah salah kiblat. Dinta. Sekalinya menyahuti kita tuh kemana menghadap itulah kiblat. Oh. Ada kalau di Quran di sidin mau berdalil. Aku diceramahi sidin. Ada kalau di Quran nang pawali apa? Pawali wajah. Lain Pak nama tuwalu pasamma wajhullah. Ya kalah di mana ikam menghadap di situ ada wajahnya Allah. Nama tuwalu jawabnya pasamma wajhullah. Di mana kita menghadap di situ ada wajahnya Allah. Berarti ke timur kah, ke barat kah, ke utara kah, selatan. Disitulah kiblat kita. Ajulun ini tasawuf sasat ini nih. Tasawuf sasat. Ilmu tasawuf itu jangan dikajal-kajal ke fikih. Fikih itu syariat. Itu zahir. Ilmu batin. Dinto. Jadi ulun nih begamatai ampun maaf jer ulun Quran pian tadi bujur aja. Cuma itu kiblat hati, lain kiblat sembahyang. Kiblat sembahyang ayatnya pawali wajhaka syatral Masjidil Haram. Lain nama tuwalu itu kiblat hati. Kiblat hati. Pian ke mana kaduduk? Insyaallah mudah ingat Allah. Nang kayak iwak di banyo. Lihat iwak di banyo. Ke muka kah, ke atas kah, ke bawah, ke kanan, ke kiri, kemana aja memandang, pasti memandang banyu. Bahkan di dalam awak iwak pun ada banyu. Ya kalau buntang, fi ampusikum afalatub sirun. Pintu kalau orang ma'rifah, orang wali itu jur ulun kiblat hati.
Kamana mahadap tuh ingat Allah tuh kiblat hati, lain kiblat sembahyang. Kiblat sembahyang jilun Qur'annya pawali wajhaka syatral masjidil haram. Itu kiblatus shalah. Kalau kiblatul qalbi hanyar pa aina ma tuwallu pasama wajhullah. Jadi tasawuf pikih. Tatapai sidin kademang ulang. Tatapai subhanallah. Inggih sudah harus lintuhut ngaranya. Kalau kita mau ditagur salah kita jangan sarik. Ramai kalau orang menagur kita berarti orang sayang. Anak tanah mun sudah sarik takannya umanya aja, jangan ditaguri lagi atau sarik so. Munya selama ditagur berarti orang tuh sayang. Paham pian? Nah jadi imbah nang sidin itu kaditagur lagi rana ya lagi. Anu ta'alim sidin kayaknya. Anu paham insyaallah lah. Kita ini terkadang sama ini anu ilmu batin luar biasa, ilmu fikihnya amburadul. Seharusnya kuat-kuat dulu fikih, hanya kata tasawuf. Ya kalau buntang, ya nang Imam Junaidi Al-Baghdadi lagi halus didoakan oleh Ma'ruf Al-Qarhi. Ma'ruf Al-Qarhi kan? Siri Asakati itu kan gurunya Ma'ruf Al-Qarhi. Jadi ujar paman ma'anui Imam Junaidi anu mudahan ikam muhaddisan sufian. Jadi muhaddisan hanya sufian. Kadang sufian muhaddisan kada. Kalau dia tuh pelampaian tuh berdua sama ini fakihan warian. Fakih dulu hanya warok. Kan paham lah pandirolan. Ibaratnya Quran itu sama ini pasali li rabbika kadada li rabbika pasali. Pasali itu sembahyanglah oleh engkau wahai Muhammad li rabbika ikhlas karena Allah. Ikhlas itu tasawuf pada. Sali itu fikih kada. Jadi pasali li rabbika artinya sembahyang dulu hanya ikhlas. Kada mau ikhlas hanya sembahyang, apa nang diikhlasakan? Unda ikhlas jar. Jurang apa? Beda aja. Sembahyangnya aja belum, sedekah belum, udah mau. Nyejahir dulu jar betul. Nyepiki dulu nya tasawuf. Kita terkadang kita nang awam nih nah itu pang lah itu nah lalu tak kaji ilmu nang batin nang beampi sembahyang macam-macam. Ini tak kita tak nang kita khawatirnya nang kita nang tadu diwai ini nah. Nah tuh contoh apa yo anu ditagur salah kiblat mau ulah dalil tasawuf sih dia. Tetap pada sembahyang biar harap tasawufnya. Itu. Allahu Akbar. Allah. Bismillah. Allah dalam hati Allah. Sampai salam sih dia. Pokoknya dari takbir sampai salam 4 rakaat kada diingat kecuali Allah. Cuma sembahyang kada berwudu. Arai. Ini apa sembahyang kada berwudu? Astagfirullah belum berwudu aja. Kada mau pikir kada mau ditinggal. Udah mau tinggal. Orang yang meninggal fikih kada beradab lawan Nabi Muhammad. Orang yang meninggal tasawuf kada beradab lawan Tuhan. Paham ya? Nah gitu. Jadi mantarakal hakikata. Siapa yang meninggal akan hakikat, faqat asa'al adaba ma'allahi ta'ala. Nah, berarti sambungannya wa mantarakas syari'ata. Siapa yang meninggal syariat, faqat asa'al adaba ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad bangkak sembahyang kada pernah tertinggal tahajud tuh. Kita mengaji ilmu kebatinan lalu kada sembahyang zuhur asar. Aduh. Siapa diumpati? Paham kalau pandirolan. Jadi menilai guru mizanus syekh fi ilmi tarikat Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Dagingnya seorang guru tarikat Nabi Muhammad. Munya guru tarikat keluar pada Nabi Muhammad jangan umpat. Pasti kada siratal mustaqim. Pasti sasat. Kayak apa? Itu ilmunya kayak Nabi Muhammad, akhlaknya kayak Nabi Muhammad lah, ahwalnya kayak Nabi Muhammad lah, ibadahnya kayak Nabi Muhammad lah. Kada sembahyang berarti kada kayak Nabi Muhammad. Jangan diumpati. Karena kada mungkin wahsil lawan Allah keluar daripada pintunya Nabi Muhammad. Nah, dia tuh. Sama itu pahamannya sama itu. Nah, kemudian pulang sambungannya lah.
menghadap kiblat, ya kah? Menghadap kiblat di dalam sholat dan meletakkan mayat di dalam kubur wajib hukumnya. Wajib. Itu kamu kada menghadap kiblat, nah gitu menghadap kiblat. Dan di luar sholat menghadap kiblatnya sunnah. Seperti mutalaah. Ini pundukan nih, nah mutalaah nih. Mutalaah juga kan pundukan. Ini kitab ditinggal di pesantren. Kitab ditinggal di majelis. Jadi bulik tuh belimbai. Tulak belimbai, bulik belimbai. Nah kayak ini nah, kitab nang pengajian malam apa? Malam Rabu diendak di muka situ. Di Pak Imaman situ, diendak. Itu ngarannya tanda-tanda kada mutalaah. Bahari arwah guru Ridwan Lok Bangkai. Dinto ada bahari pengajian sidin, majelis sidin meninggal kitab di majelis tabur sidin. Orang jasidin kitab tuh bawa bulik. Kada apa ay bawa bulik itu kan guru tuh kada nyangka baik apa berarti ke rumah mutalaah. Munya ditinggal guru kada kawa lagi sangka baik pasti kada mutalaah. Bujur juga. Ramai kalau bontong lah, sekalipun pian kada mutalaah yang penting bawa dulu. Nah kayak libur-libur aja kok dibawa kalau kitab bekutak 2 tukot di kutak. Ramadan tuh sampai Syawal kada sinta bongkar. Bekutak. Cuma niat barang, niat. Yang penting dibawa gitu nah. Paham ya kalau ini pengalaman beritaan kayaknya nih. Ya, ulir mutalaah juga hidup. Kemudian katujuh mutalaah bontong lah. Ulun menghendaki hobi pundukan ini mutalaah. Hobi membaca, hobi mujakarah, itu kehendak ulun gitu nah. Kadang hobi nang mie ayam membakso, itu tak. Mudahan semangat mengaji belajar namanya. Hadap kiblat. Ini kitab taklim tak. Ada 2 kawan sekampung, sama pada pintar, sama pada rajin, sama pada cangkal. Ternyata boleh ke kampung, saikong tak pakai, saikong kada tak pakai. Bingung guru di kampung tuh bingung. Sama pada pintar, sama pada rajin, sama pada cangkal. Saikong tak pakai, saikong kada. Nang apakah orang kulir menyuruh itu tuh, nang itu diselidiki. Ternyata mutalaahnya belayan. Saikong mutalaahnya menghadap kiblat, saikong mutalaahnya kada menghadap. Itu aja bang. Oleh karena itu ulun ada terdapat biar apa yo? Tulabul masajid abraku min tulabil madaris. Pelajar-pelajar di masjid itu lebih berberkat. Kata-kata lebih berberkat itulah ingatakan berarti di sekolahan berberkat juga. Karena isim tabdil itu kan ada makna apa? Musyarakah wa ziyadah. Coba buka kitab Tashil Nailil Amani. Di dalam kitab Nahwu Tashil Nail Amani jar isim tabdil itu ada 2 makna. Pertama musyarakah, yang kedua makna ziyadah. Kakaknya lebih bungas pada adingnya atau adingnya lebih bungas pada kakaknya. Berarti keduanya apa? Bungas, musyarakah ngarannya. Paham ya kalau dinta musyarakah ngarannya berarti kada mahinakan kada sama pada bungas. Cuma nang saikong talabeh bungas. Ziyadah ngarannya. Ya kalau nah sama tadi tulabul masajid termasuk tulabul langgar. Murid-murid nang mengaji di langgar abraku lebih berberkat min tulabil madaris daripada pelajar-pelajar nang di sekolahan. Jangan ampihan mengaji. Aku aja malam Rabu aja jar, ampe aja mengaji di lokal. Jangan, insya Allah kada duanya berberkat. Cuma duduk di sini lebih berberkat. Di mana penelitiannya, di mana abrakunya, di mana? Ternyata orang yang mengaji di masjid rata-rata menghadap kiblat. Nah, menghadap kiblat pula, menghadap kiblat. Kebanyakannya lah. Cuma nang lain jangan mengeluh. Habis masih tuan beradahan. Mudah serambi aku situ juga. Nah, ini peluput pulang. Al-hurmah khairun min imtisalil awamir. Menghadapi perguruan pulang terbagus pada menghadap kiblat. Paham ya lah? Nah, itu nang di luar-luar tuh nah kada apa-apa arah ke dalam sini. Itu tak. Ampah ke kiblat pengguru kada jadi masalah juga. Di luar tuh hilafiyah inya. Ya Allah.
Di dalam ini pasti menghadap kiblat nanti. Nah, ya kalah. Nah, cocok. Kalau kita di sekolahan terkadang kita kada kawa menghadap kiblat karena membujuri lokal dan menghadapi papan tulis menghadap kiblat banu berincong. Jadi ngalih berincong-rincong kita. Cocok taberkat itu. Kemudian paham insyaallah. Nah, kemudian pulang apa lagi? Memakai salawar. Memuruk salawar punya kawan menghadap. Kami bahari di pondok di tengah-tengah asrama tuh ada kursi. Jadi kursi itu menghadap kiblat. Jadi munya memuruk salawar tuh buntungai satu sunat berduduk. Nya pepalingan bebulang. Kalau bebulang memuruk tuh sunat berdiri. Kalau salawar sunat berduduk. Jangan terpaling. Memuruk bulang berduduk, memuruk salawar berdiri. Nya mengapa jadi salawar itu sunat berduduk? Yo, karena berduduk tuh tak aman daripada terjejak ujung salawar. Karena munya memuruk terjejak ujung salawar atau tak kait tumit, ya nang tajungkang apa munya tajungkang kesingkai. Nah, itu pengalasannya tuh jadi sunat berduduk di sini itu dan sunat menghadap kiblat buntungnya masya Allah. Mudahan kawa ma'amalakan lah. Punya kawa buntungnya makan pun ada kiblat. Makan. Jadi pian mau singgah di warung ka di mana kan mana kiblat di mana kiblat. Arah kiblat. Ini ilmu kita pribadi, nya kita nang memakai. Kada usah pengumuman orang. Wahai nang hadir menghadaplah ke kiblat. Jadi ujar ampun warung sembahyangan enggak aja. Nah, ada cocok juga. Anu kita aja. Sama di rumah tuh kan kita rumah. Jadi kita menghadap kiblat makan di rumah tuh. Araha anak bini kita menghadapi kita. Karena punya seberitaan mau umpati menghadap kiblat. Tamu ngam datang tak aja. Hai sembahyangan aja. Oi bebinian nang di luar melajari bebi nang di luar pian munya kawin istilahke memaka warung nang langkar itu makan itu berhadapan lawan laki jangan betatai itu ilmunya sama itu karena munya berhadapan lawan laki pian kawa menjaga mata laki untuk ini tentu ilmunya ninta karena munya betatai kada kawa menjagai mata laki jadi laki itu kawa mengiti kepelayan Kang, coba makan. Oleh karena itu nang di film-film itu kan berhadapan kalau rajin. Nyemunya berhadapan tuh kada kawa sama itu kada kawa. Gitu. Jadi cuma kalau di rumah bebinian perasaan ulun bagus saya betatai. Nyaman besi suapan. Lawan kan di rumah tuh kan itu juga pelayan. Yang di warung aja di warung. Jadi munya di warung, di depot atau di mana berhadapan. Munya di rumah biar betatai. Sama itu barangkali sama ilmunya nih, ilmu masalah kiblat. Nah terus menyembelih binatang. Ada kiblatnya binatang, ya nang bulunya arah ke kiblat tak. Jadi kita menyembelih itu lawan ujar orang penyembelihan mintuha penyembelihan. Jadi telinga sapi itu jadi lipat ke gulu kemana ujung telinga sapi itu di situ mandak ladi. Nah dinata. Lawan menggental tuh gental bawah dulu. Jangan gental tengah apalagi jangan gental hadapan karena mencurat ke muka. Jadi gental bawah dulu gental bawah. Jadi darah tuh ke bawahnya keluar. Ninto hanyar gental tengah hanyar gental dinto jangan gental dinto nak kayak gergaji ya namanya curang kamu hati itu bujur juga itu nah dinto punya ada sapinya nang panjang kelibir itu dikancang jangan dipuntal iya nang tadang sar gitu lah nah aja rabit paksa biasa marasnya sapi jangan betali tinjaknya kada itu bujuran untungnya. Jangan juga dikancang itu dicocok di tengah jangan juga. Ada boleh itu merabit juga ada boleh harus itu Kang ikam pada gampangan lah. Lawan biar abah mintua menyembelih itu harus kiri kanan tuh diser dikayai diser kuat-kuat. Pintu karena mun kada kuat kena melacung. Penyembelihan lawan lading melacung. Itu bahaya itu tuh kada hakon menyembelih itu. Melacung.
Nah sudah, dan seluruh hal lainnya waktu qada hajat aja jangan, yalah, maka itu hukumnya haram di tengah lapang. Jadi mau di tengah lapang, orang bejukung di tengah lapang, padang pasir, jangan bahira bakami menghadap kiblat. Dan hilap aula di dalam WC. Hilap aula tuh adingnya makruh, ada makruh kan. Jadi munyapian maulah rumah, amin. Mudahan diisi tanah, mudahan mau ulah rumah. Jadi munya mau ulah rumah tuh kena kawa kita mau ulah WC. Kira-kira WC itu kira-kira jangan menghadap kiblat sekalipun di dalam WC. Kada haram kada bang, cuma hilap aula. Paham kalau buntung lah. Nah nang langkarnya sama itu. Kemudian faidatun ingin situ. Panjang umur, murah rezeki, rancak berumrah berhaji, mudahan dapat bini nang salihah, anak cucu kita, juriat kita sampai hari kiamat saleh salihah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Kadeda hutang lawan Allah, kadeda hutang lawan manusia. Amin. Al-Fatihah.